È à mè micca parsu male, m'hè piaciutu à leghje, ma appena enfantin pò esse, ma... Quale hè chì l'hà scrittu? Antoine Alphonse. Cumu si chjama? Le Testament de Ziu Tornu. Ziu Tornu. Ziu Tornu. Voilà. Micca male. In francese. Parla di chè? Eh bè, un zitellu chì chjunghje in un paese, chì more, è chjunghje un zitellu in vacanze d'estate, ma un zitellu chì hè assai intelligente. È quand'ellu ghjunghje, li dà una lettera chì u sgiò chì hà, ma u sgiò, ellu u cunniscia, discutava assai, l'amparava e matematiche è l'affari cusì. È l'anu datu a lettera è a lettera li facia tuttu un affare, cosa vogliu. Voilà. Nò, nant'à a lettera c'era scrittu què. Rotas opera tenet arepo sator. Voilà ciò chì c'era. È cun què u zitellu hà avutu da scrive tuttu u libru per truvà ciò ch'ellu vulia dì. È à a fine era un... Ùn dì micca a fine, eh? Nò, micca a fine. Era un cosu, cumu diceraghju, era ellu, avia tenutu caru una zitella, è u zitellu hè ghjuntu à truvà chì què vulia dì luce, ùn sò chì, ma ventu, tante cose, propiu, ci vole à vede. È luce, è da luce hè andata à Lucia. È Lucia era una giovana chì l'avia tenutu caru st'omu, stu sgiò, ma ùn s'hè possuta marità cun ellu, chì a famiglia ùn hè in postu. Voilà. È dopu, ella hà avutu un figliolu, è po affari cusì, è tutta a cosa. T'hè piaciutu? À mè m'hè piaciutu, iè. Voilà. Mostralu appena. Quellu chì vuleva. Hè un avucatu chì hè Marseglia, corsu chì hè Marseglia chì scrive.